Ngelah bébék di alun-alun. Wah, pasti luwung. Apa, Bén? Nyonyang lépék glayung-glayung. Seterusnya bayi dikasih kecap dan saus. Cara masak capcay dengan baik. Cara merawat bayi dengan baik. Mana? Ayo, coba, coba. Engkén carané penyak kéto bunguté? Sound the same. Coba. Engkén carané penyak makeladan kéto bunguté? Sound, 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 sound the same. Allah, Allah. Cangé. Betul, saya itu tinggal muan. Tinggal muan, tinggal muan. Tinggal muan, cangé. Tinggal muan, eh? Ya, dengan seksama. Ini banyak cangé. Kénkén munyin kempuré? Nang, nang, dong, nang, ding, nang, nang, nang. Ku, ku. Bang Ibi cang nepuk nyama uli Kupang. Sengap, sengap. Kok tidak tangkil ke Besakih? Tangkil sudah seminggu lalu. Weh, itu Besakih itu Kabupaten Karangasem apa Bengkulu? Karangasem. Karangasem. Dia Karangasem. Nawang, né sing nasi adané. Apa? Né peceh celuluké merah. Foto ee. Oh. Né peceh. Oh. Né, oh, oh, né. Berarti celuluk busan suud makan sosis. Ah, ada makan sosis. Né kulit né. Awas. Wow. Sing minggir. Ada channel. Ada channel. Channel. Né baju gadang. Ah, ah. Wéh, oyong, oyong. Oyong, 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 cicak. Emosi. Baju apa, apa, Ranci? Baju gadang. Channel. Channel itu apa? Cewek bahenol. Ah, ah, ané cén, ané cén, ané cén. Ané baju gadang. Ané baju gadang. Né baju barak adané. Ih, ternyata bener, Puk. Kéngkén. Cintanya dia membutakan mataku. Yén to channel lagi. Ané bin siap. Cetok. Cetok, eh? Cewek montok. Iya, ané di bin siap. Ané bin siap cén, ané bin siap cén. Yén to ané di muka ya to. Akhir di belakang. Kiri gitu, nih. Muka. Di muka ya, eh. Ada di belakang baju putih. Engkén, no? Polwan. Apa polwan? Polos dan menawan. Yén to lantas ada ibu ané lingsir, to ané agak uban. Atau lén to? Oh, apa dong? Macan adané. Ada macan? Manis dan cantik. Yén ibu itu né bébék di alun-alun. Wah, pasti luwung. Nyonya, nyonya lépék glayung-glayung. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Cing ngoyong, naik ngoyong. Cing ngoyong, sing dadi miang ngoyong. Kan kita masih ada. Ci melasan apa kang nyagur timpal cek sini? Hah? Ci tinggal. Nak cang melasang busan. Yang sabar ya, Bos. Cing awang jak lu. Engkén. Sing dadi mayagan nak mayadnya kéngkén cing awang. Nyén mayagan? Cang. Cang lén kini. Ci wanén. Ah, yén wanén kéngkén. Salang dara binjai. Aduh, yén wanén adi bisa ci mundur di. Ngéngkén majagorang misi mundur, majagorang maju naik. Yén cang maju ya maju kén mapalu kén matumpuk. Aduh. Énggal setutu bungut engké. Yén cang maju. Bungut, cie. Sing dadi kéto. Sing dadi nak emosi. Ada cewek ini. Ada cewek. Engkén modelnya. Tinggal coba buka maskernya cewek yang baju merah. Takonang malu nomor BH. Hei! Ngoyong, ngoyong. Ento barang. Sing dadi. Dadi ci ngomong kéto. Ci nomor. Di depan umum ci ngorahang nomor. Dadi, dadi. Apa bin raga ngayah di pura gedé sing dadi. Nyén ngorahang pura cenik. Dijané pelih to. Sing dadi. Sing dadi nakonang nomor BH. Ané teflon-teflon to. Wo adan. Ada. Wo. WA. WA, WA. WA baca naé. Wo. Waduh, ini kan. Yang sabar ya, Bos. Coba buka maskernya. Tenang aja, Kek. Ini AA. Eh, kenyang. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kenyang nih manis. Manis. Mengingatkan cang kepada seseorang yang sangat menyayangi cang. Nyén to? Dadong cang. Sing kéto cara. Iya, dadong cang cuma kenyem né manis. Kéngkén? Yén ngaé kopi sing perlu cin gula. Sing perlu. Dong kopi sik. Apa dong? Siup kopi tolih kenyem dadong cang. Manis kenyem né. Kéné. Kéngkén kenyem dadong ciné? Manis kenyem dadong. Manis. Men kopi ya? Pahit tetep. Ah, betul. Eh, isi ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ci kéngkén né, ci kéngkén? Blir, blir. Cang ba muka baju né. Cing, ujang muka baju dini. Muka baju. Hobi. Eh, do ci somong baju man nyilih. Salah baju ci, eh? Nyén ngelah baju, eh. Cang, ci nyilih, dingin koné. Ah. Kéngkén? Oh. Ayo, ring Tempek Pecalang. Tempek Pecalang. Nggih. Ring Tempek Pecalang sané polih amongan ring mangkin, ngiring rauhin ring Mandala Utama. Nggih. Sing namoni Pecalang to. Mari wonten mangkin. Ring Tempek Pecalang sané polih amongan ring mangkin, rauhin ring tukang ketut. Mandala Utama. Nggih. Nggih. Oh, kéto, singgah. To beneh to carané. Tempek Pecalang. Oh. Mangda matamba. Ah, karena niki céléng sampun lép. Wéh, lo cing ngitung céléng. Nggih. Lengen bajun cang ijo bensik. Eh, ci kenapa lengah, ci? Nih, adi paling kali ci né lengen baju bensik. Eh, ci masih lengah, eh, céléng lenris. Nggih. Céléng lenris. Men sajan lengen baju, kén bajuné melengen. Tepuk baju koplang anggoné. Né mara melengen bajué. Nah. Nih. Nih, nih, lo. Pasokan bangké matah kon. Ci bo tawang ditu ada tali di belakang tali, bani naé. Terus sang soto nyén. Adi cang sudah anak cio nyuren ci jauhnyo deh. Di belakang tali no balik ke dalam, anu, nih, nih, eh. Baik, tawang cang ci. Nggih. Tawang cang orin ci Gus nénén di belakang tali pang nuh gén ci ngidang nepuk né barak to. Eh, kenyem né luar biasa. Manis kenyem né. Kéto sing carané. Misi gingsul ci. Wih, luwung, yén bo gingsul to luwung. Luwung nggon kurenan. Adi ada orang sini. Yén ada gingsul di kanan to cewek setia. Oh, yén di kanan setia. Au. Men yén di kiri? Penyayang. Oh, yén gingsul di kiri penyayang. Au. Begitu? Semakin liu semakin luwung cewek itu. Oh, berarti Dua gingsul penyayang dan setia. Penyayang setia. Oh. Men misalnya nini neng mau papat tas gingsul. Kok papat? Oh. Ngayang, ngayang, ngayang. Baju anget to. Adi to. Celuluk bisa to nih. Adi celuluk orang ci. Papat gingsul. Oke, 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 oke. Ah, dah. Eh, celuluk bulu kita apa jalannya? Mirip. Yén lén. Yén celuluk nyejak tai lén jalané. Kéngkén? Ada to celuluk boyong angsar adané. Ada no. Nemu boyong in. Asal ada nak luh majalan kéné seret, seret, seret. Do juang, eh. Ada kena. Boros kejak sandal to. Ada orang ci boros kéngkén maksud ci? Men pelak-pelak amat ini seret. Saja, to saja. Yén ada lantas nak luh kadengan di liman do juang men kurenan. Adi do. Jelek. Dija jelekné? Demen ngelamit mabelanjo. Luwung to. Adi luwung? Berarti penghemat pengeluaran. Oh, luwung bungut cie. Penghemat pengeluaran. Eh, bisa aja ajak pesilia. Polisi. Tugas polisi. Lomba lari juara satu ya. Lomba lari. Lomba lari Panjul juara satu tugasné. Apa ya dia nih? Apa? Dija to? Jumah. Kéngkén modelné? Liu pesertané. Liu. Liu nomor satu, man. Oh, ci nomor satu, man. Mana? Ajak kuda melaib. Ajak liu. Nyén kan to? Banjar. Banjar. Ah. Oh, polisi. Polisi. Nunglah ngape? Ah. Ada cing maling ada itu. Awak ci ngomong. Terus si lomba lari. Ci lain ke rara uber banjar gitu nih. Lomba lari orang nih, Bang. Adi sing ngerti cang di adi lomba lari. Di juara satu, tur ci ngemaling, adan sing dadi nyemak gaé ngemaling. Aja. Anan malu sekonen ci ngitung maling cang menak Betara Wisnu malu nah. Apa tuh? Maksudnya? Yéh, sakit kelong epuk. Ada nak ngomong yéh. Nyak lucu tuh. Gigis. Gigis nang. Jadi gini. Kéngkén. Jadi raga man kesempatan ngayah. Aja. Nyamo-nyamo liu no. Oh, nyamo-nyamo liu. Oh, timpal-timpal kelonin pamujang ajak ngayah. Oh, jadi dijo ada irago nih dijo. Di Batur. Eh, léak barak Batur. Satuané nah jalanin. Tuh sakit cunguh cangé. Adi teracing sontok cunguh sakit. Dijo rago nih gitu. Dini di jagat Kediri. Di Kediri Raja. Jani di jagat Kediri. Ini nih. Ada nak teko. Nyén. Cang. Cindek banci, ci sinawang satua, ci. Dija jani raga mamarekan nih. Di Batur. Aduh. Satua di Kediri Raja. Kumin raga jani nih becek. Kéngkén jeg ban carana jani lan timpal-timpal kelonin. Yén iraga ke berangkatan jam 4 aku sing bener. Iraga sing nawang pamargi kéngkén polah palih. Karena kéné kumin raga nih. Kéngkén bener ni raga lantas. Patung Soekarno nih. Apa maksud ini? Kediri. Ah, sing mata. Jani lan. Aw. Dadapan timpal-timpal. Ijo timpal-timpal kau kén, anak kau kén. Hah? Lan, jalan. Mari, lan, jalan. Sakana. Sing misi gamelan. Ai. Bener lo, Bang. Semangat. Cara jalan legong. Eh, dulu, dulu, melinggih, melinggih. Ane legong merah, Om. Nah. Iya. Eh, eh. Ya. Iya. Woi. Iya. Eh. Tepuk tangan untuk Sekegong Ida Dané riki. Nah. Aduh. Bang semangat. Oh, kéngkén. Oh, ini calon arang terakhir. Hah? Calon arang terakhir nih. Calon arang terakhir. Adi selekutan bungut. Apa bos ngangkat pica mara di perandanan? Pica apa? Hah? Gitu makejang ada. Apa? Bejir ada. Hah? Bejir. Ci bejir tunas ci. Oh. Cang di bucuk aja kau nih. Apa? Bék lenang tunas cang. Bék lenang, kéngkén. Tulang kan nu. Aduh, sing tawang ci semeton dini di Batur semeton. Panjak Ida Betara sugih, sugih. Adi sugih-sugih. Sing ada besik nganggo baju. Man? Dua, telu, pat. Titiang nunas ring semeton di kene Batur. Bénjang wénten modal lemari bak ruang. Pak, né mara ya. Panitia luung. Ah, luung. Sekegong bertendaan. Ah, bertaringan. Bertaringan. Ah. Cang jak ci ajak semeton penonton berdamuhan. Bén mani bisa ke puskesmas, cang. Ngudiang ke puskesmas. Masuk angin. Oh, né makarpet sibak. Lén aura ini. Lén kéngkén. Terakhir calon arang. Ah, malam terakhir. Malam terakhir paguyuban seniman Bali, seluruh seniman ada di Bali ngayah malam hari ini. Tepuk tangan. Liak jani sing ada bani mai. Adi kéto. Uli mara nyumun nang odalan di Pura Batur. Kéngkén. Terus mara mulai calon arang, calon arang. Liak bengundap, bekiap. Terakhir amal sing ada liak, orin liak mai sing ada bani. Bekenyal liak mai. Yén pét pradé ada liak, ci bani. Bani ujang sing. Adi kéto. Cang ngubuh liak jumah. Dia ngubuh liak, ini maksud cang sing sombong, cang. Ah, ngubuh kéngkén. Di lemari cang madugdug rangda jak celuluk. Ini ngubuh dah. Aduh, jenang ci. Nak né bekesukseman iraga maan ngatur ngayah. Adi kéto. Ring linggih Ida Betara. Oh. Yastun gumi cara jani uyak ané madan pandemi. Pandemi. Ah, virus suba mekaad. Oh, mekaad ulian ada Nyén. Acara. Acara apa? Acara lomba. Lomba apa? Bombardir. Bombardir apa? Dijo ada ané perang lo. Di Ukraina. Dijo ada anu. Ukraina. Dijo ada anu. Pas joh-joh ramang. Perang gumi seketika. Corona ilang. Ada teka jani. Nyén? Deltacron. Deltacron. Omicron. Omicron. Omicron jani teka. Suud opakron, Bu. Ada opakron né. Omi né malu né, doréné opa ba teka. Cara Ipin dan Upin to, omi opa. Aduh, engkén cara jani iraga harus nawang perkembangan informasi. Perkembangan informasi. Yén raga telat ke informasi, sing nawang perkembangan zaman, iraga kar ketinggalan ané madan informasi. Ketinggalan informasi. Karena zaman jani informasi kan penting. Dija cara ngalih. Salah satu sumber informasi ada madan media elektronik. Media elektronik. Di TV. Media sosial. Media sosial di Facebook, di Twitter, di WA. WA apa? WA. WhatsApp. WhatsApp. Ada madan media cetak. Media cetak to. Koran. Di koran né. Ini salah satu sumber informasi. Apa koran né? Iya, raga ngayah jani pang uning né kén semeton ida dané makejang. Aja ketika benyah kéné koran né. Ini sumber informasi doang, Ci. Apa berita? Nah, tinggalan to. Oh. Berita Wayah. Berita Wayah. Berita Wayah tanggal 30 Maret 2022. Adi, hari ini ada tanggal apa ada teka né? Beritané wayah né. Apa beritané? Né, né. Akan terjadi. Sampai berita akan terjadi né. Beritané wayah né, kéngkén. Cang pang nawang berita bang lah sih né. Pang nawang. Oh. Lén beritané. Akan terjadi. Apa to? Akan terjadi. Akan terjadi to. Akan terjadi kebakaran di sebuah rumah sakit yang bertempat di kamar mayat. Kebakaran di kamar mayat? Apa to? Lima mayat ditemukan tewas. Adi mayat buin tewas, eh? Beritané wayah. Lima mayat ditemukan tewas. Tiga mayat berhasil melarikan diri. Oi. Bangké ba mati ngidang melaib. Né wayah, kéngkén. Betul, betul. Sementara itu, satu mayat ditemukan di kafe. Ada. Ini penting nih. Apa to? Bagi yang merasa memiliki mayat, mohon segera diambil. Men? Kalau 1 kali 24 jam mayat tidak diambil, mayat menjadi milik panitia. Ada. Cara undian kupon berhadiah. Beritané wayah. Ada to. Né lén. Apa to? Sudah terjadi. Woi, sudah terjadi. Apa? Sudah terjadi. Apa? Apa adané? Angin. Angin puting beliung di kawasan Batur Kintamani. Nah, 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 nah. Oh, di serem. Batur, di Batur. Batur. Rumah penduduk hancur. Méh pedalem. Balai banjar uug. Méh ratu. Pura uug. Méh, yén pura uug Ida Betara kija? Ngekos. Tetapi ada sebuah gubuk kecil terbuat dari bambu tidak hancur. Apakah penyebabnya? Tanya Ibu Budi. Ditanya Ibu Budi, nak berita. Oh, umah uug, pura uug, balai banjar uug. Oh. Ya, walau ada umah Haji Bedég beriot sing uug to. Oh. Apa makada? Apa makada? Apa to? Karena rumah tersebut menjual jamu tolak angin. Ci jeg sing ngertiin maca koran pang bermanfaat. Oh, né, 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 né. Aduh, aduh, né lowongan pekerjaan. Lowongan pekerjaan. Di lowongan pekerjaan. Apa to? Dibutuhkan seorang karyawan dengan gaji 45 juta per jam. Kuda? 45 juta per jam. Per jam 45 juta? Minat, Ci? Bisa mati tetap pipis né. Kalau Anda berminat, segera kirim lamaran Anda ke Airport Ngurah Rai, Tuban. Di Tuban? Ngujang to? Dengan pekerjaan nguber-nguber kapal makeber. To, uber kapal. Ci lemah soléh. Sing masuk akal berita. Lowongan pekerjaan. Lowongan pekerjaan. Dicari karyawan dan karyawati, terutamanya baby sister. Oh, dari babysitter. Kuda gaji to? 45 juta per jam. Per jam. Dengan gaji minimal 55,5 juta per 30 menit. Wah, énggal sugih né. Sugih. Ijo to. Berminat. Coba, coba. Kalau Anda berminat, bawakah lamar Anda ke Sakah Sukawati. Apa pegaweannya to? Dengan pekerjaannya nganti popok patung bayi. Masih enak. Tukang kapal orang ci nguber. Oh, né, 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 né. Membaca segala macam informasi harus ada gunanya. Harus ada gunanya, pang bermanfaat né. Ngawag-ngawag. Cara merawat bayi dengan baik. Cara memasak capcay dengan baik. Né cang ngerawat bayi né. Cang tadi mengaé capcay cara di perantaran warung. Cara merawat bayi dengan baik. Cara memasak japchae dengan baik. Satu. Satu. Pagi-pagi sekali bayi dimandikan dengan air hangat. Setelah dimandikan, lalu bayi dipotong-potong. Cara masak japchae dengan baik. Pertama, dipotong-potong. Cara merawat bayi dengan baik. Cara masak japchae dengan baik. Dua, sehabis dimandikan, lalu bayi dilapin, dipupurin, seterusnya bayi dikasih kecap dan saus. Cara masak japchae dengan baik. Cara merawat bayi dengan baik. Tiga, sehabis dipupurin, lalu bayi dipakaikan baju dan bayi dibejek-bejek. Cara masak japchae dengan baik. Cara merawat bayi dengan baik. Empat, kalau bayi itu menangis dan tidak mau minum susu, sebaiknya bayi dimasukkan dalam kulkas. Nih, masa dingin-dingin kéné dalam ke kulkas. Adi sing ngerti. Mungkin maksud itu. Cang, cara masak japchae dengan baik. Oh. Pertama, oh, dagang japchae semeng ba ka peken, oh, ba ka peken Batur. Oh. Beli sayur. Begitu. Truk. Baik. Truk beli sayur. Oh. Begitu. Pertama, sayur dipotong-potong. Oh, tek-tek sayurnya. Oh, setelah itu kasih kecap dan saus. Isinin bumbu, isinin bakso. Oh, setelah itu aduk bejek. Yén sing telah bang adep capcay sayur nu masisa, jelepang ke kulkasé. Nyén lagi nyelem bayin, Cik. Sing dadi és bayi. Ini carané. Engkén? Pang ajak onyang untuk rumah ngayah. Apa dané pragina bondrés, oh, keranjang jadi. Wah. Ada cilok ontong mas. Oh. Oh. Men, men, men. Nah, Ci, Cok. Eh, bareng. Wéh, Ci, Ci. Cok bangun, Cok. Aing yakin cara mesti uleg kok. Ija lakoné. Nah, Ci, Cok. Ija lakoné. Nah. Nah. Angtut. Gambalan nanang jang, Mas. Adi, adi aluk kéto besu. Méh, yang ngelesah, méh, méh, ratu. Méh. Engkén? Ai inggih, Ida Dané titiang sareng sami wénten ring Batur. Ngudiang ciné? Sira sané aneluh nisti nerangjana bisa ngléak. Ngudiang? Niki wénten bangké rauh. Durus amah. Pang ten pocol wénten calonarang. Uli ugasné sing ada bangké ngayah. Jani bangké pamajalan. Méh, lanjut. Nyén. Nah, jani ja. Nyén orang cicing. Ah, jani ja. Cang orang cipang. Cang orang cipang. Cang orang cipang. Sing iya kita malu. Cang orang cipang. Iya, iya. Iya. Ini apa tuh, belum? Woi. Gampang kan? Kalau udah ada yang gampang, kenapa dipersulit? Gitu aja kok repot. Usak, usak, mek usak. Usak, usak, usak. Halo. Kan lén, kan lén. Halo. Halo. Dulu. Ya. Upak nih. Né mara pragina sombong. Aéng moné kebusé upak ora. Pak, Pak. Mong, mong. Iya kan? Lu mau apa? Nah, nah, nah. Ketawa-ketawa aja lu. Nah, nah, nah. Dari jam 4 gue udah lihat muka lo, gue enek. Apa artiné enek? Enek to apa? Hah? Enek to apa? Nyén. Bidan. Apa ora? Enek to apa? Apa artiné enek? Enek, enek, enek. Cara orang, dari jam 4 saya lihat wajah lo, gue enek. Enek. Apa tuh enek to apa? Ngerti ci? Nyén, nyén, nyén takon ci? Yo, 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 tekan gua. Ci jak cang orta. To bawa adi cang nak ci. Ini maksudnya nih. Neng ci bareng orang dari jam 4 gue lihat lo gue nek. Nek. Ini nggak tahu ci. Apa arti nek eh? To ba, artiné cang orang ya nek. Coba apa, apa artiné? Ci ba takon nek. Oh. Nah, nek to nak ling dija? Nek to ling dija? Uling di jaba ngejeroang. Ah, bagedas kéto. Das ngenyit dupa. Ngenyit dupa. Ah, sing ngenyit dupa né. Gak ditu di balé lantang. Sing ngoné né cén kopi. Adi balé lantang, balé merap, genténg. Kén genténg. Sing rap né ci gen. Adi sing. Onyang rabu mah sing. Ah, ai ijo. Men sing sing jejak. Ijo to mah merap ijo cara ci. Entar, entar. Gue nek. Entar. Ternyata apa yang lo omongin benar juga. Rap sing. Ah, to sing, to sing ngesengang. Mana apa? To ngesengang. Né sing. Sing mo. Ngeseng. Sing. Nah, aduh. Ci berdua sing ngerti cang orta, ci. Rabu mah sing. Mai, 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 mai. Engké, engké, engké. Ngeseng. Ngeseng. Ah, mai, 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 mai. Nah. Sing. Iwaseng bujang orang sing. Nah. Wah, salet ci kena Omikron. Pun bungut ya cara bangké anyut. Cara bangké toké bungut ya. Oké, bangké toké, né, né malu, né malu. Pasti sut ngamah toké ci. Ih, mara cang, ih, mara cang nak sut nang kéto apa adané sosis? Oh. Pada, pasti sosis sing ngamah toké. Ijo ada sosis sing ngamah. Mau toké kan bungut ya, eh. Nyén nawang sosis ketoké-tokéan. Oh, Om Den, jani kéné. Engkén? Jani. Apa malu? Nih, apa, apa? Nih. Ternyata dingin. Mara kok aja ngalap buah, buat lama buah, wah. Nah, engkén? Hai. Kén. Oké. Oké. Jani cang mulai bingung, ngeramang braya jani liu gelem liu sakit. Ijo. Jumahné. Adi nak jumahné rambang. Coba. Ci pas jor rambang. Panen kendi jalané yo rambang cang. Kadén jumahné. Liu yo. Sanja gelem tengai mati. Tengai gelem petengné mati. Jani kénkén pon. Timpal-timpalé kau kan jani. Bisa sakit enek. Apa? Enek. Sakit enek, enek to artiné yané nyeret. Yéh. Yéh. Batas itu, paang basangé misi yéh. Oh. Tut nek. Sing yén ngaé kopi, masa mara misi nek. To tanek kopi. Tanek, tanek yané ragaé nyeret, mara to tanek kadang. Aduh, saya tanek. Apa ya maksud? Apa maksud ngorton? Uling tahun kuno dah di Pragina. Wo, wo, wo. Wo, ya cang ya, wo nah. Nang, tanek té tawang. Tanek té tawang. Hah? Jumah cang nak ada nak menyamuk. Beliné tanek, adiné tanik. Oh, gitu. Méméné tanuk. Tanek to, tanek to. Ané cenik majalan. Tanek cenik majalan. Ah. Batis papat. Ing. Kuda batis. Sing dongkang to, ada tanek to di yan jumah cang nak ané cenik majalan. Si katak to. Sing. Mana apa? Bekecot. Kéngkén maksud cenik majalan bekecot. Yo, yo nak ngubo bekecot, anggono lomba lari. Bekecot yo misi pita. Pita. Ah, lomba lari ngajak kambing ya nih cara di TV kartun. Adané Geri. Hah? Ini tak kambing? Geri. Eh, Geri. Eh, bekecot adané Geri. Oh, bekecot Geri. Kambing adané Ugi. Ugi. Cinya adané. Cinya adané. Adil. Ada di TV ada kambing ngajak domo, domo, bukan domo. Mana? Eh, kan. Ayo, coba, coba. Film kartun. Apa dong? Shaun the Sheep. Engkén carané memunyi penyak kéto, Bu? Shaun, apa? Film Shaun Sheep. Engkén carané penyak kéto bunguté? Shaun the Sheep. Apa? Engkén carané penyak makeladan kéto bunguté? Shaun, Shaun. Shaun. Shaun the Sheep. Allah, Allah, Allah. Allah. Ketika saya belum punya pacar, ya. Artinya ketika kita sedang bilang es, es, lihat wajah bayi dan ucapan bayi. Allah. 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 Jadi, Shaun the Sheep. Shaun Sheep. Asik. Shaun the Sheep. Shaun the Sheep. Ah, the Sheep. Shaun the Sheep. Ada ci cakra layang, ada ci misi musibah. Eh, lukis, yang. Apa dah? Sama lah, ya. Nah, coba. Artinya si, bah. Si, si. Pas dibilang mengucapkan si, sheep. Layah keleteng, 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 si, si. Suang. Suang. Caket. Secara toké ngamah lagu tu ngono. Nah, itulah ketika toké itu sedang berbicara, sedang memunyi, kita harus lihat bagaimana susah payahnya dia itu. Bakat jangan mang toké ngomong. Sing lain, sing lain, sing lain. Pas sedang bersih-bersih di plafon. Ah, begitu. Cigi, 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 di dora tepuk toké, tapi cang sing tepuk yo. Begitu. Ayo, karena ia sedang konsentrasi. Oh, gitu toké munyi. Tengok. Pedet, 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 pedet. Apa pedet? Apa pedet? Cang sing nawang, iya takon. Menci memunyi pedet, pedet, pedet. Nah, munyi nia, gitu. Kemudian cang takon ci. Ci dot membahas toké apa membahas munyi nia? Nah, toké. Tapi gitu, dia terserah gue dong. Artinya si ci toké. Hah? Ci toké. Mau toké kék, mau toké kék, yang penting kan toké. Wow, wow. Engkén, wow. Benar lah, benar. Wow. Eh, uli tahun kuda sebenarnya nang di lagi nang. Ci kal ngudiang matakon cang. Eh, tumben cang kéné satu panggung tuh. Satu panggung. Eh, satu karpet. Tukar. Satu panggung, ini satu paket, ini nah. Entah tahun berapa, yang jelas dari tahun 90. 90? Oh. Kok saya ada kaset video jak Dadap gitu loh. Dadap pun mati sing. Oh. Nang minan mati. Ci kemo lakono. Yo nah bedan mah. Saya ngajak Dadap dong, saya ajak Spanyol tuh yo. Ngigal iye, uli kacang ngelodang, uli kelon ngajar, ajak muluk itu. Kita beda ajak Dadap Spanyol lo. Dadap mati. Mati. Benar mati nang. Ci, nakon cang mati. Oh. Cang sing nawang engkén carané mati. Ci nyak mati malu nang. Udah cang mati. Oh iya, kita mati terletak di tangan Tuhan. Kalaupun kita berkehendak mati, tapi Tuhan belum mengizinkan, maka kita tetap hidup menjadikan manusia yang berguna di masyarakat. Jani di Batur sing ada Tuhan nang. Apa? Sing ada Tuhan di Batur. Mana apa ada? Bé, bé, bé makaca ni datar pura, bé, bé, bé apa? Becek. Tuhan sing ada ujan, lain dunia sing ada Tuhan. Sing jak itu yang jelas kita sebagai manusia, apa yang dapat kita petik hikmah sebagai manusia. Ing ngarso sung tuludo, ing ngarso mangun kerso, ing dadi uyut. Adi kéto ubah di peribahasa. Dalam bahasa kiasan Yunani mengatakan, Inggih. Tempus mutantur et nos mutamur in illid. Apa nih, Lin? Tak tahu kalau gitu bahasa. Adi misi Lin tuh. Illid. Sound the same. Sound the same. Layah, pusuang bedi. Sound the same. Ada pusuang cara laci-laci mekedeng. Sound the same, sound the same. Sound the same. Sound. Sound. Sound, sound, layah bedi. Sound. Begitu gigi caket, caket. Sing idang sep to. Sing. Sound caket ada lo. Aja sing ngerti. Do nyimo, do nyimo. Ini nah. Engkén, engkén. Nyamo brayo jani kawang. Hah? Sawirih jani. Nyamo, nyamo. Teko nyamo li tapa. Uling di Tabanan. Mangku né mangku dalem. Tukang undang, undang né bangké bareng ini. Tukang undang né. Ada YouTuber mai. Atta Halilintar. Mesat nas né. Méh, Ratu. Atta melingkar, Bang. Atta melingkar. Entah, entah. Entah nyén jo sing itu. Hah? Entah Atta Hali, entah nyén melingkar, pokokné ci beningah, ci beningah, ci beningah. Tuh, ah. Men ci ningah. Nyén. Tuh, tuh, kok. Dong, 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 dong. Nah, ci. Ini. Nah, jani. Nah, jani. Cang lawan né. Seperti gajah diinjak oleh tikus, eh, nopo. Ngil, ngil, ngil jero gedé. Nah. Ngil jero alit, ngil jero alit. Apa? 10. Semen, yané dadiang papat, nu gedéné yo kinci masih. Dolé bajuné sing berag-berag. Ini sing berag. Ira sing berag-berag sepaneng ningalin nyonyo, ngenuneng sakit jit. Cén kadén basang, cén kadén bangkiang. Hey, what do you do? You follow me, okay? Yes. Yes, the sang brag brag. Apa bahasa ci? Coba kalau bahasa Inggris kan gitu, A menjadi E. Oh, yén bahasa Inggris A dadi E, yén sing berag-berag. Yang ada I ke I, gitu, sang brag brag. Adi lumbung je bungut je, ya, kepeletan kita di bungut. Ya, karena sering menonton film Selesai. Maka kalau kita mengeja sebuah huruf atau beberapa huruf harus menyesuaikan, yaitu sang brag brag. Oh, ini apa nih? Oh, ketau brag. Ketau brag. Apa nih ketau brag? Oh, kapuk buntar. Sing buntar adané nih. Sing buntar. Men apa adané? Sing buntar. Men apa? Tas kresek isineng bas. Begitu? Atau bias. Oh. Tegul. Tegul. Peci, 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 peci. Engkén. Muncul bot toeng, toeng, toeng. Nih, oh. Nah, nah. Nah, wani cing lawan nyaman cang. Hah. Cing. Ada cing lawan. Wani. Wani. Hah? Itu ada munyin toki tuh. Ada. Nih melian jatuhkan cuma aja, ya. Hah? Ini kita munyin toki san. Sing, nah, ayo, Gin. Dia munyin toki si cuma sih kan. Pede, pede, pede. Tuh maru munyin toké jumah cié. Man? Munyin kempur kéngkén. Ci sing nawang kempur tenget. Dija tongos itu? Di Banjar Cangé. Kéngkén munyin kempuré? Nang, nang, dong, nang, ding, dang, nong, nang, ku, ku. Apa? Munyin kempur apa gitu? Kempur apa? Dija, dija, dija tukang penteng kempur nu idup. Nu, nak bepidan bawa rahong nak itu suara kempur tenget. Bawa rahong. Sing nawang, ora nawang rahong apa? Apa ora, Ci? Gitu, nang. Nak, apa nak kempur nak tenget? Ané ngaé? Ané ngaé. Oh, adi cang kakon ci, ané ngelang kempur kakon aé, dija ngaé gitu suarané itu yang menarik. Ané ngaé nu idup apa suba mati? Nah, namanya mau japat, nah, né. Menang, namanya menang, namanya japat. Japat, japat, japat. Ah, pertama. Pekak. Aduh. Adi pekak regong. Oh, pekak regong. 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 Yang kedua? Reging. Oh ya, begitu kah? Ah, tinggalang muan cangé. Betul, saya itu tinggal muan. Tinggal muan, tinggal muan. Tinggal muan cangé. Tinggal muan, eh? Ya, dengan seksama. Ah. Cén, cén tujuh ci, satu sini kalah, kalah. Oyong. Sing dadi sih. Duduk, duduk. Kéné. Ci simuh san. Kalau kéné. Itu bukan simuh, itu adalah wangsuh pada. Kok wangsuh pada apa cara karbit? Yé, nak wangsuh pada cedil mas campur aja. Apa? Mako aja pas tuh. Bukan, bukan cara karbit, padahal cang tunian meli sosis. Ada bisa sosis ngamah karbit. Sosis apa ngamah karbit? Awal sih. Mana? Aku kena cang. Ini ada cerita nih. Ah. Cerita. Dingeh cerita. Dingeh. Sing dadi melek kemu. Oh iya, ci. jak onyang kiba kemo, jangan kiba kemo. Awak pregina mara ibi lagi. Tegul. Nyén ketegul ci? Nih, cicing, yo tegul. Tegul. Yo tegul, eh. Men. Cang, aku jauh nyén. Eh, kena jago lah. Kempur kena campur. Wong, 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 wong. Sing pur wong, wong, wong. Ae. Munyin kempur nak. Kempur wong, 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 wong. Tenang, tenang, tenang. Tenang. Lihat dengan saksama. Saksama. Contoh, contoh. Lah, Bu, saksama, Bu. Domblek. Tengkak. Ternyata kéto ngalahan. Ci pun nawang jadi. Eh, cek kebersihin, cek, cek. Kebersihin. Keberus. Keberus. Gedé nang tangan, gedé lemah. Jadi gini, Inggih. Mau jatuh, jatuh. Kéngkén nih. Orang-orang pasti kéngkén nih. Kéngkén nih. Nah, inyo gén si mocang, si mocang. Kagak minum yéyo, memunyikan tengkejut basangé. Eh, ya, parah. Kedia, awak, kedia, kedia. Wéh, cebut. Tadi sing nak put. Memang. Eh, yo. Yo, yo. Gila dong. Sok selalu. Siap. Ah, ili, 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 kemo. Satu, dua, tiga. Eh, ci budinga, munyi napa toto ngaung-ngaung? Apa ngaung-ngaung? Eh. Nek, mimisan jangan. Mimisan yang kayak tukang nak perasa, ikan ngaung apa? Eh, nyak marah, eh, seken sakit, nyak marah. Ini lihat parah, itu ada parah. Eh, kuning, kuning, kuning. Itu ada kuning, hijau. Langit yang biru di sawah. Bang adek, Bo. Bang adek, Bo. Sing. Ati sing kéto, sing kéto. Bo, kéto nak sing. Halo, kan. Bo, kéto nak bo. Sing. Kéngkén carané kéto. Eh. Oh, makin mah. Eh, nyak sing lucu tuh. Iya, nara lucu. Ih, jelas. Yén iraga sampai lucu cedil sing laku nyén. Mabak pang sing laku. Sing cang ya laku. Nah, arep kemo naik ceng ngenyit yen to. Muci ya kipak kemo kan cang kipak mai. Cang kipak kijone. Ye kipak kemo dadene. Manusia! Wow, puluk datang. Oke, jani mau jago-jago, do ci ditu ngoyong ngenyah kan, persis soalnya no, mami. Manusia! Oh. Ayam celuluk dua ekor. Celuluk dua ekor. Eh, ini kena manusia. It's my dream, manusia. Bungut cik, eh. Anjing kan mau bahasa Inggris. Ah. Oh, Miss Anjing gitu ngene. It's my dream, Bill. Yes. Yes. It's my dream because you man of fuck. Yes, my dream. Apa? Apa masalah? Eh, eh, apa masalah? Hei, apa Luna, Luna? Luna Maya, Maya. Anjing nyinyi kengen. Toeng, toeng, toeng. Toeng, toeng, toeng. Iya, bisa kena toeng, toeng. Apa? Ada yang banyak, ada yang banyak. Ci, ci. Two people, two people, two people. Tuleng bagus. Wéh, cang kéngkéné. You stupid brute. Apa lagi buah, Cik? Stupid brute. Yes, like that. Yes, like that. Yes, like that. Yes, like that. Apa tuh? Like that. Wéh, cang bodoh ini nih. Lén malu aja. Ya, koyo. Kengin agak ci senarnya. Wéh. Eh, seger sing sini, nyén agak ke ngorto. Mara dini. Cak, cak. Mai lakono. Cak. Mai lakono. Cak. Patuh jak yo ngobah lu, bodoh lu moné. Persis. Mai lakono. Cak. Pedas gitu. Hilang. Apa tiba setelahnya deh. Hilang. Sing. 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 Ada, ada. Sing. Hei. Aja ada, ada, Bu Haji. Again. Again, again. Nah. Lek. Tekan bit bedi. Nah, néné dua. Nah, néné dua. Nah. Nah. Nah, nah. Nah, néné dua. Juk, juk. Nah, néné dua. Nah. Ci, apa paling, Ci? Hah? Ci, apa paling, Ci? Apa, Lin? Cang, tuh paling cang, ya, apa kadén tepuk. Nak sing tepuk. Nah. Apa, nak? Tuh mau bes liu pepelajaran ciné. Sing, bin ilang, bin ngenah. Giginé men batakoé. Wih. Nasné men lapang polié. Mah, mah. Wih. Nyonyoné Ayu Asari. Apa Ayu Asari? Teng. Nah, kita. Cik, ujang apa gitu? Ah, kita, Bos. Kita, Bos. Titik jani. Titik. Oh, cang nyén nitik-nitik, mercatu, cang. Mas, yu, aku bocah luang, hei. Titik biasa nih. Sing berag-berag, titik paling si malu, eh. Nah, cang sing malu nitik. Saksana. Aduh, titik ci lebay, jangan. Eh, nih, nih, nih. Pangedén dék ci nitik, eh. Eh! Opat nem ci jak nem cai jak telu. Dua, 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 dua. Oh. Patuh aja enam tadi. Aduh. Sik, dua, telu, empat. Menyonyon ci gedé-gedé di. Wow. Wéh. Wow. Ci patuh. Eh, ajak dua, ci, ci, ajak ci, ajak dua, peco lutung teko bojog patuh, gén dodonan. Mayang, mayang. Lah iya. Ci nyajang-nyajang, ci sakit beneran. Eh, kita belulu. Eh, ada lolo gitu sini. No kan sini. Nak bawa tepuk? Alus selak, selak nah, alus. Nah, kondén ceritané tepuk nyah malu, nah. Oh, nyah malu. Nyah, ayo, nyah. Oh, nyah, nyah, nyah. Ayo. Nén nyah. Janji. Nyah, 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 nyah. Tuh nyah lén dong. Ini baru permulaan. Ini. Wong nih, teman selah. Bang selah, bang selah, bang selah. Oh, lagi selah. You sleeping, yes? Oke. Yes, yes. Yes, berek, berek. Yes, yes, yes. Ya. Tuh nyaruang dingin, léak, barak. Jani bang cang mik culuk. Come on, come on, come on. Come on, lu. Berarti lu. Ladies and gentlemen, you ready? Yes? Yes. Orang. Nek bisa. Lawan oleh. Cang tadi celuluk banyul. Kok nyonyon cilep menik? Ci nyonyo rambang ki wak pada di mangku rambang nyonyo. Hobi. Patuh. Nek mara soléh. Mau baju, mau jalér, nyonyo di sisi ngoyo. Wéh, busan banyak cara celulukné ditu ada delemo ngamah delemo. Apa? Delemo amah delemo kéngkén? Busan ditu nak cenik amah leman. Nih. Eh, bang, bang, selah ngomong. Bang, selah ngomong, malu, ayo, ayo. Saat cang cilok, nana ci ngomong lo. Bang, bang. Nih, nih, nih. Onyang, onyang, Bang, onyang, onyang. Onyang, onyang. Sal, sal, sal. Yo, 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 nih. Dadah. Ayo, Bang. Ayo, manusia. Mana motor-motor, ini punya dulu manusia. Eh, ubah namanya dulu, ubah. Berekeleng. Berekeleng. Nenek dulu muani ne lo. Ada gitu. Iraga kalih lo ketengah bang yang mau mitra jadwal lo, eh. Mai, sila sira sané nglarang aji uga anak Luh Desi sing macelana mriki. Ah. Ané Luh Anesti neran jano. Ba maganti né. Kula leng pidan gini makan. Yo misi dengke. Yang campur nyah nih. Nyakul deh, dah dulu nih. Adi nyah lagi nyakul. Santai, santai, santai. Santai, Plir, santai. Ci, santai, harus ya, lu, ya, santai. Yén raga menghadapi kéné harus nawang peri kecelulukan. Ada. Peri kecelulukan. Artinya betepuk ini makejang nganggon pakaian, ané sing mapakaian. Oh. Berarti ya sing ngangon singlet. Celuluk. Heeh. Nyak sing lucu, Bu. Nih, nih, Bang, penyak, Bang, penyak lucu. Bang, sing yang alam kritik, Bang, kritik, Bang. Ngomong-ngomong, cang sekan nyah nih. Jadi. Ini cang sekan kudu gini. Cik kéné, cik kan milu nitik. Ngoyong, ngoyong, cang buka kudu gini. Nah, tuh. Bos sakit cang, nah. Bos sakit cang. Sing berangkat-berangkat itu. Kadi ampun apa mangkin? Kadi ampun apa mangkin? Kal kijo, kal keperantunan sedok begini. Apa sebenarnya satwa celuluk pesu nih? Gumi gubrug. Oh. Nih, buané ngranang gumi dikiteri becek. Ada cara, ada cara pakai aku. Nih, ané ngranang gumi dini becek, Nyul. Nih, Bo. Nih, sisiané, sisiané Walu Nata. Yén? Sisiané Walu Nata. Walu Nata? Oh. Sisiané Walu Nata. Eh, Nyai jada dua sisian Walu Nata. Jani sing bungan cai mau dik-dik ini pun timpal-timpal bal banjar ini Kediri nah. Ulian Nyai jada dua becek gumi dini. Kan? Ngaé wuk dini Kediri. Lawan. Lawan. Hah? Cang sing bani masih. Cang mara suud mavaksin. Tukar, tukar itu, tukar, ciri itu. Mara suud mavaksin. Wéh, kok, main. Ciri itu, ciri. Pang aluh ban cang nitik, cik kan aluh ban laib. Oh, misi latihan kéto nitik. Ya saja, misi kan. Saksana. Jimat saja nih. Ayo, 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 ayo. Cang bisa. Ini, ini, oh. Cang bisa. Ini, oh. Oh, bensin, bensin. Aduh, Lendo. Ini, kita coba lagi. Tuh, sing ada ulen, antek-antek, Walu Nata. Masa? Yén suba kéné gumi unduk satu. Lan jani para kelian ana anu, mendésa. Wéh, mau badeng. Cakak, celuluk, cakak. Cakak. Wéh. Iraga dadi masyarakat, dadi truna prajana dini. Alih jani para keliané. Belin-belin iraga alih kéné-kéné gumi ya. Sing ada lén I Walu Nata né nang ngranayang. Kéngkén bener pun patut polah palih pamarginé. Jalan, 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 jalan. Saksana. Ale, ale. Ya dah, bragat tuh. Ya, bragat. Tambal nih. Wah. Di hujan tuh. Di kulkas ngigel. Lihat. Sing udah nggak ngeliat. Mang mai. Eh, di gumi di Batur nak lén. Di Batur gumi nak melian ini sing ada ngomong lihat, di Pura Batur kita ngomong nih mau ayu-ayu karena inilah bumi sejuk nan indah. Di Batur ngomong lihat deh tadi, di Batur ngomong sumaga gitu. Iya. Coba datang, silakan. Lagi. Wih, ternyata rame yo. Rame. Makanya kini antusias masyarakat walaupun sampai jam berapa Calonarang tetap dengan rame penonton, ini luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semua. Angkala tiang berbangga di Bangli. Bangli. Ngomongan Kabupaten Bangli adalah gumi yang paling luar biasa. Wah, Bangli sih ada ngalah. Gumi tongos-tongos melihat di Bangli. Apa? Penelokan. Gumi yang memiliki bobot paling besar Bangli. Apa? Batur. Gumi timpal godoh Bangli. Apa? Serai. Sang rai mara timpal godoh. Apa serai? Timpal godoh. Apa? Selo. Apa? Salo. Gumi tegoh Bangli. Apa? Awan. Gumi betén Bangli. Apa? Abuan. Gumi untuk memuja Tuhan Bangli. Apa tuh? Payangan. Payang, Gianyar ya. Kena benci gumi ya. Payang tuh Gianyar. Gianyar tuh. Gumi tempat kita lahir, Bangli. Apa? Songan. Gumi tempat menghangatkan badan Bangli. Apa? Sweater. Sweater. Gumi untuk mewadah napal. Orang cia. Apa? Katung. Oh, Bangli, pas. Gumi tempat bermain otak-atik masih Bangli. Apa? Catur. Gumi Bang Bangkong Bangli. Apa? Pengotan. Gumi ané bersih Bangli. Apa? Susut. Gumi penglipuran masih Bangli. Engkén. Masalah ada apa? Gumi pariwisata. Apa? Gumi pariwisata. Kecamatan Pragina kiap nih. Wah. Enggak. Apa sih? Hah? Dia utang cungklang cungkling kata. Enggak, enggak. Buli ibuan sing ngamah jelema nih. Buang nak ke bangun. Ah, kencang, main, main, main. Sini, sini. Nunjuk apa? Eh, barang. Ini, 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 ini. Kéto nih, zaman jadi di ngaji udang nih sih. Cara botoh kalah, ben, ben, ben. Agak luar biasa. Dijo, kéné, yén raga ngigel dini dah harus banyak gerak. Ya, harus banyak gerak. Raga pragina paling sombong. Sombong. Nah, dini majaket raga malalung. Majaket masih? Yén. Kayak kulit. Sing jaket kulit, kulit sing mulai selem. Sing selem nih agak bukan. Yang mana putih kulitnya? Yén. Baju tuh. Baju tuh, Yan. Sing baju. Apa? Singlet ada. Sing baju. Baju apa? Singlet. Singlet, baju singlet. Eh, sing. Singlet bahasa Inggris tuh. Singlet apa? Aman makuris singlet. Nah, singlet. Singlet sing sing nawang. Apa dah? Singlet tuh di betén. Sing sama jorok. Apa? Udah tuh lagi. Iya, apa? Sing ini, ini, ini. Ini betén. Apa? Lecet. Tatu cenik betén. Apa tatu cenik? Bener, nak cenik-cenik itu pasti misi et. Et. Misi et bahasa Inggris. Apa tuh, tuh, tuh? Baju cenik. Singlet. Singlet. Duduk! Dak besar. Gumi Bangli pura liu. Yi pura liu makan salah satu pura Batur. Pura Batur. Makan luar biasa. Ah. Pura puncak penulisan. Penulisan. Woi, Pulau Biu. Pura, oh, Kulingkang. Balingkang. Hah? Balingkang. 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 Oh, pura Alas Arum. Alas Arum. Pura. Pura Besakih. Cicing. Cicing nawang tata letak. Eh, kau tak tahu Pura Besakih Kerengesem itu? Kerengesem. Karangasem. Kerengesem. Men ibi cang nepuk nyama uli Kupang. Sengap, sengap. Kok tidak tangkil ke Besakih? Tangkil sudah seminggu lalu. Weh, itu Besakih itu Kabupaten Kerengesem apa Bengkulu? Karangasem. Karangasem. Dia Kerengesem. Oh, iya, berarti Bangli sing berarti ya. Sing. Ini di Bangli pura gedé Kehen. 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 Pancoran 11. Pancoran 11. Ini bilang sih. Ada kita. Rasa kenu. Pancoran Sudomalau. Sudomalau. Tongos peristirahatan yang sangat mewah. Apa tuh? Apa? Lo duma cangé kita beli ama genep aja bapaknya beda. Oh, beli ama genep? Sayang, ayo. Yang bapaknya. Sugih ya. Apa? Oh, sugih. Genep beli ama. Apa? Lembu wadah. Ini bawa ke bebalang. Oh, ya. Kremasi. Ini nak bangka nih. Sing bangka mati. Nah, kali yang ngomong-ngomong nak mati, apa kawin kerupuk ini? Apa kawin kerupuk? Ulian ané madan pangresian, ané madan Desti, anu lo, Anesti, anu Rangjano. Ini cicing ini. Ngomong gitu, ini sing tadi ngolah gitu. Sing, dong. Yang gedé. Ceritané anu lo, Anesti, anu Rangjano. Suling, suling. Suling, suling. Suling, énggalan, Dik. Suling, énggalan, Dik. Suling. Suling. Eh, sing, cang sing idang, bungut cang nyal ya. Upin itu séléng, upin séléng. Séléng suling. Jadi anu nas Bapak Surya Paloh. Tolong upin sulingnya nggih. Nak ngiring ragané tuh. Adi ngiring? Ida Betara rambut gimbal sedana. Suling. Bibi mongkek. Aduh, cicing. Eh, jadi suling sedih dong. Weh. Suling serem. Eh, suling itu menghadirkan liak-liak itu. Suling kan bibi mongkek. Adi pecah perawan yang bibi. Suling serem, suling gedé, oh. Serem, serem. Serem. Ci dengil wah sing nawang gamel. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya tidak ada nilai untuk sebuah. Jit zaman. Ujung aja biasa. Ci sing nawang gending serem, ya. Dena gedé, serius, ya, serius. Heeh, maskernya peneang, nah. Apa masker jenggot tuh? Aduh. Ini sedih, tuh. Muut yang dua dan, muut yang dua dan. Eh, bojog. Bungut dah dua dan. Kumis kejering gitu. Cang dua dan. Kita sebut cang, kita sebut cang pada cang di tok-tok. Apa tok-tok? Tok-tok, TikTok. Ada tok-tok. TikTok itu kan lancar, HP ini sing lancar tok-tok. Basur, no Basur. Apa? Nak ngalih minum tuh. Ada basar, basar tuh. Sing ngomong basur, Ci. Orang-orang kan. Sing ngomong basur, Ci. Basur apa? Tangkis belah dengan basur. Kasur. Ada. Ya gebak aja bungut Ci ini. Enggak, bungut cang, bungut Ci gebak. Bungut Ci, jadi ini bungut Ci gebak, bungut apa gedé, enggak gebak. Ya gebak musik kan biar ngelingah kan ini. Apa aja boleh bungut cang orang Ci gebak bungut. Ada pada bungut jelek dong balik. Bungut Ci orang cang gebak. Bungut cang gebak Ci. Hah? Mesti bungut Ci boleh dong. Yang bungut Ci kan benar. Bungut jelek. Enggak, bungut Ci, bungut Ci melah yan. Cara dalam. Ci bungut cepit, Ci. Nah, Ci bungut tengah, Ci. Nah, Ci bungut lantang, Ci. Sing kan. Dadi nak ngentut ini. Dau, dau. Dau, Ci bungut Ci, dau, dau. Ya sing bungut ngentut jet nih. Udah bungut ngentut. Cak, aduh, sing orang bungut yang ngentut, yang melejit yang ngentut, yang orang bungut yang ngentut. Ci, ini pas opat dari lima. Apa orang Ci ya? Iya, enggak, enggak, enggak. Mulai masalah nih, bro. Ini nantang nih. Iya, ada, ada. Ada caca-caca. Ci Adi nengili. Bang, bang, bang. Daripada yo nyacaca kan tidak etis sesana. Tuh, dan sampun. Semangat. Ada. Oh, ini. Sampun. Sampun rekit sandikala. Geningan sini. Penyanyi lawas. Apa? Yan Bero. Ini dia yang ini. Sekena, sekena, sekena. Eh, Mas, Mas. Mas, sulingi, sulingi, Mas. Sampun rekit sandikala. Bungut Ci lebihan es. Apa? Ngejar. Kan ngaji magendang lala api. Beci bungut cupit biar sing misal. Cisok ke, Ci. Jangan menilai gendang itu dari bungut cupit. Nah, coba ya, Nek. Nah. Ini bungut cupit jerejit, jit, munyi mengkuit gitu balik gitu. Oksigen. Apa oksigen? Once again. Once again, oksigen. Ada jinak sesak napas, ada ji oksigen. Oksigen, ah. Sampun rekit sandikala. Ngatine jejak pedih. Jejeng padang. Udah mati alam boleh ya. Cak sing bani. Kadang ngone somo nyata. Ada nak munyi cicing. Widine suweca. Cicing engken. Lebihan selo. Yen cicing sing gitu munyi. Yen cicing engken, eh. Cicing engken, eh. Cicing nafsu. Yen cicing sing gitu munyi nah. Engken. Yen cicing. Apa cicing engken tuh? Cicing nepuk nak ngeliak. Oh, nak ngeliak. Yen nak ngeliak peteng-peteng gitu, yen sore-sore cicingnya len munyi. Oh, mie jelek, kak ketoang malu. Nah, ben, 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 ben. Asal ben, ben jebok ketokang cang mikir panyalungan. Oh, tuh cicing nepuk liak kan? Nepuk liak, nepuk liak. Oh, tuh nepuk liak tuh. Nepuk liak. Ya nepuk nak mati. Len munyi nih. Bungut sih, Bang. Jani kéné, Nai. Gumi suba grubug né. Pang sing ngalih semeng liak ilang ya. Ilang. Tangkilang bina kadi kemendanu dadi Gusti Patih. Ada-ada yang bungut teru. Wong tangkilang bina kadi Rakrianu Patih Gusti Patih. Tos karo muruk. Tos karo muruk. Lan, dadapan. San, san. Ilang. Ada. Oh, munyi bojog, munyi bojog. Nah, jalan bojognya dua. Cang si Dori. Apa sih? Rama. Wah, bungut si Rama. Iya, Rama ke gingsul. Oh. Ini ngoyong malu. Ada bojog pun sih. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu. Gusti Patih sing ada. Tadi ada? Nemu vaksin.